en consulta vemos mucho, no tanto quizás en críos, pero sí que vemos más en adultos todo este problema de hoy en día del bruxismo, ¿no? ¿Qué pasa? Tú Sí. has experimentado Sí, en tus a mí me carnes, pasa, ¿no? sí. Bueno, de hecho, es que dormir así, Apretas los sí, dientes. al día de siguiente me locos. levanto, o sea, tengo toda esta zona, bueno, brutal. Y a veces me vienen como los mareos, no sé si, supongo que es normal. Bueno, que sea hoy en día habitual no quiere decir que sea normal. O No, sea, me refiero a no- los mareos, ¿eh? Estos mareos que me dan, intento ¿Pueden estar de una relacionados tensión con ello? acumulada, O sea, ¿verdad? Claro, al estar 8 horas, 7 u 8 horas durmiendo, apretando, apretando los dientes, claro, pero después también puede afectar lo que es la dentadura, porque claro, me imagino Seguro. que Yo lo primero que te diría es que lo primero de todo es que te hagas un chequeo médico, ¿no? Eso para empezar, ¿no? Claro. La sonrisa sigue siendo bonita. Sí, De momento sí. bueno. Eso para empezar. Pero una vez chequeado y tu doctor te diga, no, esto es tensional, ¿no? Pues yo te voy a dar una explicación un poco de lo que pienso que te pasa, ¿no? Entonces, tirando un poco del hilo que estábamos hablando de estas personas que están o que estamos tan metidos ahí en el móvil o en la tecnología o en los gadgets jugando ahí, ¿no? Con la Play o lo que sea, este sistema nervioso que me pone en acción, ¿no? Es un sistema, diríamos, de supervivencia. El mamífero tiene un sistema de supervivencia que sería luchar o huir, en principio. Está diciendo que está en constante estrés. Sí, sí, en constante estrés, claro. Tú no puedes estar manteniendo al sistema nervioso en un sistema de lucha o huida 24 horas al día, 7 días a la semana, porque el sistema no está diseñado para esto. El sistema está diseñado, en principio, para en un momento puntual tener un tipo de acción que me haga sobrevivir. Entonces yo voy a correr para cazar, voy a correr para que no me cacen, o si lo extrapolamos a hoy en día, voy a correr porque pierdo el autobús y llego tarde a Pero trabajar. previamente con aquella energía que ya teníamos, que tenemos acumulada. Es decir, Sí, no es malo. O sea, el estrés o el cortisol que nos va a dar esta acción y esta adrenalina para sobrevivir es un sistema fisiológico que sin él no estaríamos aquí. Entonces, esto es biológicamente correcto y fisiológicamente correcto, pero tú no puedes estar utilizando un sistema de adaptación como este 24 horas al día. ¿Por qué? Porque te va a pasar una factura. Este sistema te pasa factura, bueno, un montón de facturas. Por ejemplo, mala calidad reparadora del sueño, ¿no? No duermes bien, estás apretando la boca, te estás preparando para la lucha o la huida, más tensión muscular, te estás agarrotando. Entonces vas a tener dolores de cabeza quizás tensionales, ¿no? Mucha sobrecarga en tu sí, espalda. a veces me pasa. Esta zona de aquí atrás. Claro. Me pasa bastante esta zona de aquí. Bueno, yo he hablado con otras personas que también les pasa. Bueno, de hecho, la última vez que fui al dentista, bueno, me arreglé unas cosas y le expliqué lo que tenía y me dijo, bueno, tienes Esto que es ponerte... bruxismo. Exacto, sí, sí. Tienes Y que bueno, ponerte una cédula de exacto, descarga. sí. De hecho, tengo que ir. Cada mes tengo que ir al fisio un poco porque para descargar estas tensiones que tengo, que es de eso. También es debido en parte a mi trabajo, pero sí que es verdad que me pasa. Y después también que estoy con el móvil. Claro, es que todo lo que estás hablando es que me identifico. Y Claro. seguramente a mucha gente le pase también, tanto. pero yo me identifico porque es que me pasa. Claro, este mecanismo de adaptación para sobrevivir, ¿no? Que sería este sistema del simpático, ¿no? Del sistema nervioso y de esta parte del sistema nervioso vegetativo, te va a hacer subir tu azúcar en sangre para poder correr, ¿no? Y que no te pillen. Te va a hacer subir la presión arterial, te va a broncodilatar para que puedas respirar mejor, te va a taquicardizar, te va a subir las plaquetas en sangre por si te cortas y poder tapar la lesión. O sea, te va a poner en marcha un montón de mecanismos por si acá. Por si acá pasa esto o por si acá pasa aquello. Pero entonces el sistema no reconoce si a ti te están disparando en la PlayStation o te estás buscándote la vida por la calle, ¿no? Y entonces, en relación a esta manera de funcionar, ¿no? Que tenemos estos mamíferos modernos,
como te puedes dar cuenta, estos mamíferos modernos que somos, estamos implementando todo esto día a día, ¿no? Desde una evolución que llevamos ancestral, ¿no? Milenaria, y estamos ahora en, no sé, en catalán decimos una expresión que lo millor que està a l'aigüera, ¿no? Todo está per fer, ¿no? Todo está por hacer todavía, o lo que vamos a cenar todavía hoy está para prepararse, ¿no? Y entonces, claro, todo está como muy verde, ¿no? Y vamos a ver por dónde revienta, ¿no? Pero yo, por mi experiencia, por lo que veo en consulta, esto va a pasar factura, ¿no? A nivel estructural seguro, ¿no? Yo en consulta, por ejemplo, veo gente que hace bruxismo y que por estos vectores tensionales llegan, aparte de perjudicar su dentadura y su articulación temporomandibular y generarse artrosis y luxaciones aquí en esta zona, en su maxilar inferior, diríamos, incluso veo que estos vectores tensionales de carga, solo por el bruxismo, inciden sobre vértebras cervicales, y he tratado a algún paciente que incluso ha hecho fracturas de vértebras cervicales por el bruxismo acumulado. Entonces, fíjate tú como un sistema nervioso vegetativo y simpático que tú tienes para actuar puntualmente, llevado al extremo no sé cuántas horas al excitado, día, ¿no? súper excitado, claro. acaba haciendo una lesión estructural, ¿no? Y bueno, a partir de ahí puedes ver cantidad de cosas, ¿no?